أعوذ بالله من الشيطان ومن الظلمة وأعوانهم يا ربي. والحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة على رسول الله وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الجزاء. أما بعد الفصل السابع والعشرون. نعم. فصل 27 son فصل نمطاد diyorsun. Efendim Sayın Atakek. Efendim. علي من الشيطان الرجيم تنبيه هذا تنبيه. Evet. انظر إلى حكمة الصانع. Hı. خلق اكو مصنوعي شيكريه Ha. و صنعتي شيكريه Peki rahma Xudê be Üstad Bediüzzaman dibe di bedena însanekî da damarê bedena merivkî te heft car li dora hêvê bivî bînî ew ê heft carê te biqede damarê bedenekî naqede. Evet. Van damara de jî ew qat tenikin ince ne Xweda xwînê bi wasîta qelb û qelb tê da pompa dike û wasîta qere cigerê jî temîz dike. Evet. Ya bil hikmetê vî sanî binêre. Ha. Bede'e başlanmış kiriye fehalaka usule. Evet. Nasri arba'a kiriye. Usul ef. E, tamam. Ahu, ahu, Tamam. ahu, agir û hava. On. Sümme piştî van usula halaka mina emziceten şatta. Hoş e. İro dersa ma hoş ha. Karışımı wala eşke. Karışımı pır çeşit çeşit çekiriye. Ji av û axê insan çêkiriye mesela. He. Ji hewayê û emên tişkî cina çêkiriye, nizam meleketa çêkiriye vesaire. He. Çekiriye ha çekiriye. Bine tev sadece tiştek ku di ilmiyeta me de ew bi tenê nîne yani. Tiştek ku em ilmiyeta me negihîştiye ki. Yani wan jî çêkiriye tamam. ولا قد خدات قرآن ولا يعلم جنود ربك إلا هو. E rast e xeberat. وما يعلم جنود ربك إلا القرآن مرد نرى. Erê. القرآن حقيقة مرد خا حيرته. Erê. Ve سجدة دبش خديرة ما في السماوات وما في الأرض والدواب ونظام تفسد به سجدة خدير به. Erê. ما في الأرض سجدة خدير ده معنى سجدة بونا فانا evekî û herkes ew wezîfa Xwedê dayê kî ew ê wezîfa xwe dike. E, tamam rast. Yani kêlek Xweda misexer kiriye ku şîr bide me, masê wê, şîrê wê, goştê wê em bixwin. Işte secdebûna wê ji Xwedê re ev e ku îtae bike ku em jî vê jê faydeyê bibîn. Tamam. وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم tiştî ku eqlê me nagihîjê. Tamam. A mesela me îro ev e yani. Tamam. ثم خلق منها أمزجة شتى karışım çeşit çeşit karışım çekiyor. Ha. Dara çekiriye, encasa çekiriye, biyoka çekiriye, arunga çekiriye, tiya çekiriye, genima çekiriye, çekiriye, u kiriye, u kiriye, u kaç hesab u had hesab. Topar baza, topar baza encasa ki wala encas şey bu ne? Bele. Encası boşatı çe bu ne? Evet. Kilo bir şey. En zanım, emse derseni. Evet, çift pençiye, benim. وأعد كل مزاج لنوع. Her mizacı ki bu çeşit nev'akiye. Mizacı dare ayrıye, e, giya ayrıye. Evet, her dare kişi mizac mizacı bir değişik değişik. Çünkü ku mizacı ta, mizacı dehva mına evet. Fekivi, meyvevi, zebzevi, ta'mavan, rengivan evet yek buna. E rast. Yani xalqiyeta tek aveki veki Kur'an dibi aveki vahid deriye arzı dike و ardaki vahid bi vê ardê her çeşit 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 renk ayrı, tam ayrı, ondan bin ayrı, ayrı ayrı Xwedê Teala çêkiriye û gotiye bixweş xwe re jê menfeetê bîn ama min nas bike. Wexta te xwe bê bismillah û te dest xwarinê ji berda bê elhamdülillah. Evet. Ve ceale Xweda girandiye إخراج الأمزجة عن الاعتدال. Ha. Evan karışıma Xweda wan ji i'tidalê derxistiye. Şava. Çima li îxracil enwa'î anil kemalî. Ji bo ku enwa ji kemalê derkevin. Binê ku tam mükemmel be dibe mükellef. Dibe çi? Dibe mükellef. Mükellef, e. Îro însan kemalê de ye, tam jî kemal nine mükellef e. Meleyket di kemalê de ye mükellef e, cin di kemalê de ye mükellef e. Şeytan di kemalê de ye mükellef e. Heywan di nuqsanê de ye ne mükellef e. He? Heywan di nuqsanê de ye ne mükellef e. Dîn Heywan, dar, bergiya çi heye evana di nuqsaniyê tê de ne mükellef ninin ama ew jî teşbihê Xweda û ji emrê Xweda re musexer. Belê. Ve ceale Xweda gerandiye eqrebaha minel ihtidalil mumkin en nêzîkî wan emzîca ewan emzîcê ku eqrebaha ji ihtidala îmkandî en eqrebê wan gerandiye çi gerandiye ceale eqrebaha mîzacel însanî. Xweda Rabbê me Xaliqê me en nêzî qarişima nêzê ji îhtîdala îmkanlî Xweda geraniye mîzaca însan. Çima? Lîstestewkîrehu nefsehu natîqete. Ji bo ku Xweda nefsa însan, ruhê însan, ruhê nefsa wî ya natîqe ku xeber dide, ev ya jê re têke hêlîn. Litestewkîrehu ji bo Xwedê Teala bike wekir, yanî bike hêlîn ji însan re çi bike hêlîn jê re? Nefsehu natîqe, nefsa wî ya natîqe bike hêlîna wî. Yanî çawa hêlîna çivîkê a kevokê a teyra heye ji xwe re tê de disitire, eyim tê te. A îşte ev hêlîna însan jî ev xeberdana wî ye, bi vê xeberdana xwe sorumlî ye, mukellef e, bi kirinê xwe, bi xeberdanê xwe mukellef û Yanî mîzaca însan e, mîzaca însan o. Yanî ev Erê. Yanî vê qarişima wî, vê vê çêkirina wî, şeklê wî. Têda binê wisa nabêje. Dibê kî weceale îxracel emzîletî anîl îhtîdalî. Pir dîqet bike. Xaliq ewan emzîca ji îhtîdala derxistiye. Tamamê wan qarişima ned ned mu'tedil in. Tu li kur ya la were. Were telefona te. اعتدال الممكن وجعل إخراج الأمزجة عن الاعتدال تمام أمزجة الاعتدال الدرخسية معتدلن كما لإخراج الأنواع عن الكمال چمكي أوان هر نوع چد ببرا به ji kemalê derketiye kamil nine. Ê kemalê hindik in. Ê kemalê hindik in. Ê ku di mîzaca wan di îhtîdalê be de di kemalê de be ewana mukellef in. Îca we ceale eqrebaha eqrebê emzîca minel îhtîdalil mumkin geraniye mîzacel însanî. Ev qarişima însan mu'tedilê îhtîdala îmkanî a însan e. Çima ewî wisa gerandiye lîstestewkîrehu ji bo ku ji însan re bike hêlîn nefsehu natîqetu nefsa wî ya natîqe têke hêlîna wî. Anlaşılıyor mu? He? Yani yani insan dibê nefsa natîqe de dihewe. Yani ku bi bi hem ji xwe xelq hem kare xwe bide îfade kirinê û hem kare ji xelqê jî bide ji xelqê jî fehm bike. Yani evê yetenekê vê qabiliyetê Xwedê daye însan. Ji vê qabiliyet û vê têtenekê re işte hêlîna wî xeberdana wî nefsa wî ya natîqe ye. Ruhê wî xeberdana nefsa wî ya natîqe ye. Tamam ez ona. Îca were serê şerhê. Îca eqûlû Apo Elî Sîna Apo Tûsî Apo Tûsî. Apo Tûsî dibê ez dibêm kî الشيخ قد لاحظ في هذا الفصل عبارة الشيخ الفاضل أبي النصر الفارابي. Apo Elî Sîna mulahaze kiriye di vê fesla temambûna 24 okey fesla 24 a mulahaza çi kiriye? Îbarete Şeyx el Fadil îbareta Şeyxê Alim ew Şeyxê me Fadil jî Ebî Nasir el Farabî mulahaza îbarê Farabî kiriye. فإنه فارابي قال في المختصر الموسوم بعيون المسائل. Ew muxtesera Farabî ku navê wê Uyûn el-Mesail e. Qale bi hadhihi el-ibareti. Ha? Avî îbareyê gotiye. Bakalım îbareyê wî çi ye? Qale bi hadhihi el-ibareti. Îbareyê wî ev e. Gotiye Hikmetul Barî Celle ve Ala Barî Teala fil gaye hikmetê Xweda di son dereca hikmetê de ye. Bara di son dereca hikmetê divê belê. Yani fil gayeti fil hikmeti ya. Yani hikmetul Barî Teala fil gayeti. Yani son derece hikmetliye. Keki yani hikmet ki ötesine geçecek tişki tüne. Yani mesela tişki bibêjim wekî ku em dibin Kur'an kelamê Xwedê ye di sona belagatê de ye. Ha, îca em ê Rebbê alemê jî hikmetê wî di ser wî de hikmet tinin. Di sona gayetê de yani ji wî ötesi hikmet tune ye. Çima? Li'ennehu Xweda xelaqel usule. Tamam. Xulaqa anasirê çar kirine. Av, ax, ba, agir. Ve azhara mina ji van usule el emzicetel muhtelifete. Emzice muhtelife yani dar çekiriye, kevir çekiriye, izin çekiriye, ot çekiriye, çekiriye, ha çekiriye, xwarin ve xwarin, taam, zebze, meyve, goşt, şir, mast, kıymak, ava. Ve xassa kulle mizacin bi nev'i minel enva'i. Her karışım ki nev'akiye. Her karışım ki mesela karışım ki insana yek, cinne yek, dare yek, kevire yekinden. Dediğim gibi insan ji axu avê bêtir e têda. Mesela evê meleketa hewa, evê cinna agir, awsa yani her yekî nev'î wî ayê ya. Nev'î ayê. Meleket de nur e. Yani galib divan da nur e. وجعل كل مزاج كان أبعد عن الاعتدال سبب كل نوع كان أبعد عن الكمال. ايش عبارة خوشتر. وجعل خالق جرام diye كل مزاج her mizaceki geran ya eb'ade anil i'tidali. Ki i'tidali dur kiriye. Yani mu'tedil ninin yani tam dengeli. Ceale mizace kulle mizacin kâne eb'ade minel i'tidali bine. Kulle mizacin ev kâne eb'ade minel i'tidali teke sifeti mizacini. Kulle mizaci kuji i'tidali durun evi geran ye sebebe kulli nev'in ve kâne ev eb'ade minel kemali. Anil kemali. Tamam. Anil i'tidali. Yani ev mizacı kuji ihtidali dure ev ya nekaj kemali jî dure. Eynê îbare dide îfakirinê ema îbarê tabî ew ku daha xweş e. Ê Farabî daha xweş tê ew kirinê, ê fehm kirinê. Tamam. وجعل النوع الأقرب من الاعتدال نوعê en nêzê îhtîdalê mu'tediliyetê mîzac el-beşerî. Qarişima însan. Dewsa nêzî îhtîdalê ye jî heta yeslehû li qebûlin nefsin natiqetî. Heta diselihe ji bo qebûla ruhê xeberdanînê. Nefsa natiqe. Qebûla wî ra wisa mu'tedil kiye ku ji quwa wî ye kare ji xwe ra xeber de bide fêmkirinê û fehm bike. Xwe yê nefsa natiqe ye ev. Bide fêmkirinê û fehm jî bike. Erê. Îca go pêşiyê de îbare ev bû. Warê Şêx Arabî. Go li'ennehu xeleqel usûle. Erê. Ev ya jî go bede'a sani'u fexeleqe usûle. Her ya jî dibînî ne wisa bide berhev. Erê erê ez fehm dikim. Fexeleqe usûlen fexeleqe usûlen xeleqe usûlen. İca dibê ki evan usûla çi ne? Fal usûlu hiye el istiqsatul erbaet. Erê ew çar enasir in. Çar temel in. Çar esl in. Enasir in enasir belê. Çar esl in. Istiqsat mana esl çar esl in. Ciharin enasir ciharin jiwanin melek an ben Sey Mela Xelîl dibêje enasir belê. Ve ixracul emziceti anil ihtidali huve mizacu akrabil maadini ilel anasiri. İxraca qarışıma ji ihtidali ew huve ew ixrac mizacu akrabil maadini ilel anasiri. Ji anasira re ji van her çara re en evê ku nêzî van her çaran e maden in. Maden. Yani çîmentoye, demire, çelîke, zêre, zîve ne var e van madenan e. Maadinê ku nêzî unsuran e. Nêzî usulî unsuran e. Erê. Nêzî usula maadin e. Erê. Çimkî pir dîqet bike di pirê wan de oksîjen û hîdrojen hene. Û nizam ewan di ewkê de hebûn ana 107 105 73 element hebûn. İşte evan her elementekî mesela biya gubreye engî tê te çêdikin. Ev ya nizanim dar e, ev ya giya ye, evana çi ne? En nêzî vana maden hê di pey re van dar û nebata tên. Ve ixracul emziyeti anil i'tidali huve ev ixrac mizacu aqrabil maadini ilel anasiri. بينما قال أقربها من الاعتدال جعل أقربها من الاعتدال قلت يا. جعل أقربها من الاعتدال الممكن. عبارة أبو علي سينا وشاية أبي أبو طوسي أبي جواية قلت يا وجعل خلق الوصل من من وخص كل مزاج بنوع من الأنواع وجعل كل مزاج كان أبعد عن الاعتدال سبب كل نوع كان أبعد عن الكمال وجعل النوع الأقرب من الاعتدال مزاج البشري. معنى Oldu. بله وجعل مزاج كل وجعل أم كشنا كذا بيرو؟ أصلا وإنما قال أقربها من الاعتدال ممكن قلت يا لأن الاعتدال الحقيقي عنده. وإنما قال أقربها من الاعتدال الممكن لسر إنسان كما وش قلت يا؟ لأن الاعتدال الحقيقي عنده ليس بموجود. Yani i'tidala ku gerçek insanê kamil, mükemmel tune. Yani em bêjin weka bêje yani en iyisi me bêje insan ama ji insan ji iyisitir. Bu şey söyleyeyim, dakika tişkî bêjim. Yani piştî mexlûqe kemaliyeta wî tune. Xweş. Ha. Wala te tişkî xweş bû. Ancak Yani kemaliyet tek Xaliq re hebe. Eh. Xaliqê mexlûq re ye, kemaliyet a wî ye ê kesên ne. Ha. İca di nava mexlûqa da jî en ev ê mimkun bi bal kemaliyetê ve Mimkin e bi bal îhtîdalê ve piştî ku xwediyê kemaliyetê ye sê heb çar heb, sê heb. Erê insan a, belê. He, yani en mikemelê wî insan di pê re melaîke, di pê re cin, di pê re şeytan. Erê. Evet. حتى يصلح لقبول النفس الناطقة حتى يصلح Belê. حتى كو بصلح لقبول حتى يصلح لقبول النفس الناطقة Erê. حتى كو بصلح جبو قبول كنا نفس ناطقة را. Erê. مانام كسايا فالأصول هي الاستقصاءات الأربعة چار أصول با آب آخ آگر Te çûy ku ana? حديث أبيدا شنو؟ وفي لأن قوله الاعتدال الحقيقي ليس لتستوكره. موجود. أما دي ودري. وفي قوله لتستوكره قلت آه. نفسه الناطقتان استعارة لطيفة. Erê ya. استعارة كي پر إنجازك تدعي تما آه. منبئة على تجريد النفس آه. جعل نسبتها إلى المزاج نسبة الطائر إلى وكره. آه. إذ جعل نسبة النفس إلى المزاج آه. بال ما. لكن نسبة الطير ببال هيرين ضايع. آه. سواء إيه طير هيريناوي هي آه. أب إنسان نجي مزاجاويا نيجي كمالي هي. Ez ulan min ji wisa digot te digona binê yani ne ku insan tê di nefsa xwe de dibe hêlîn. Aslında nefs diçe di emzîca de dibe hêlîn ha. Ev nefsa natiqe Ha. çawa hêlîna teyrê sekinawiye nefsa tariqe natiqe jî işte kemalawiye heta wê derê kemal insan heta wê Di emzîca de di emzîca de diçe hêlîn çêdike ha. Yani di bedenê de di bedenê de lo ana ev bedena me ji çi ye ji goşt e ji estî ye ji ew ke ev nefsa natiqe ji tê tê de hêlîn çêdike ha. Di enasira de ha, belê. Sabır bike xûn me re heye bi heywan de jî. Goşt me de heye, ziman me de heye, gov me de heye. Tiştê ku di me de heye di heywan de jî. Ama evê nefsê tê de tune. Sabır bike. Hatta il heywan lingî wî jê de ye. Hı. Hinkî jê. Hatta hinkî jê pirça wan zêde, hinkî perrî wan zêde ne, hinkî jê qemça wan zêde ye. Belê. Binê, tiştê ku di me de heye di wan de jê ye ama ew hêlîna ku Xwedê daye me ku me kiriye em ji xevdû fehm bikin û em xwe bidine fehmkirinê, a wê hêlînê ji me tenê re daye, ji kesê re nedaye. Belê. Mesele. Hı. واعلم. Belê. إن جعل نسبته إلى المزاج نسبة الطائر إلى وكري. واعلم. أبيج بزامنا تشكيده. Tamam. أن انكسار تضاد الكيفيات واستقرارها على كيفية متوسطة وحدانية. Belê. تذيب زمه. انكسار تضاد كيفيتها. هي كيفية الهبدون كان جدي هبدونه. He. Hebdewtine neyse. Ondan sonra teftehamil lakin hebde taqinin zam çitkin dibin hat işte dibin dibin ha dibin. İnkisara, tadadda, keyfiyata û istiqrara ha wan keyfiyeta ala keyfiyetî mutewasîtên ê ku didê hevdû ne hev dişkînê nagê hevdû. Were. Û istiqrara wan ser keyfiyetekî mutewasîte yanî ku em du made bigihîne hevdû di orta lixekî de ku qarişmîşê hev bibin bigihîne hevdû. Mesela em tişkî wisa çêkin. Em bên çîmento û qûmê li hev dixî. Dengê te te. Ez olan. Tu şekir û şekir û avê li hev dixî lo. Şekir û avê li hev dixî bo ava şîrîn. Erê. Ez ev ya daha xweş e. Me te çîment û ewê li hev xe. Qûmê li hev xe. Ji xwe her du jî cinsê wan nêzî hev in ha. Di hevê ji hev ayrî bêjin. Evana hev digirin yanî dibe tiştekî. Îca ê ku nabe tiştekî ê ku nabe tiştekî hevdû ziddê hevdû bin hevdû îmha dikin îcarê. Yek were ê din diçe ha. Ew qarişmî jî hev nabin. Mesela tiştê ku cinsê wan ew Sadî jî dibêje divê tiştê ku ew cinsê wan nêzî hev be wextê berî nava hevdî li hev dikin. Weka şîr û şekir. Ama tu avê û oyaxê berî nava hev dî çiqa tu li hev xî jî nagihîjine. Mesela ez tişkî bêjim ji te re. Ha. Ev karbûnak davê nava ji bo ku hevîr wisa bilind bibe. Tê naskirin te karbûn. Karbona terê lo. Soda. He? Soda. Soda. Yemeka soda wî sodayê davêjin ji bo ku per çiqe. Sabir bike. Ew ê sodayê min hinkî kire nava ev deterjane ye ev ew ke van êk me pê destê xwe dişo sabûna sivî. Kir navê. Hinkî jî lîmûn pê da min guvaşt û min kir navê û devê qapax pê re girt. Min çawa kire ew kî van plastîk qutiya û min devê wê girt û hema di cî de keliya û wê plastîkî baş bi ku parî quwetlî bû. Min nizanibû ku ew wisa çêbibe li hevdu kire gopal. Ew kîmyasal a, kîmyasal tê de heye ma. Sabir bike, kire gopal, eja ez nevirim vekim. Min çavê xwe girt û min dûrê xwe da û vekir, bi destan vekir. Min çawa vekir, min rêt ser ew ke van sicgêçê ku mer pê serê xwe dişoya. Av jê nedat. Pêş girtibû av jê nedat. Min ta berî ser dayikê. Bû got kuf û kuf û kuf û kuf û kuf û kuf. Ama îşê çend deqa wisa ma. Wala carnêka min lê xist min hêrt aylo. Ta wexta ku min kiriya çawa bûye av bûye wisa. Wala tu hinkî dijî xwe bidî yekê tê bibî bilim adamî ya. Ya ji xwe bîlim adamî te ji vana van nîşa bûne bîlim adamî. Denema denema dikin dikin wisa çêdibe bele. Ji bîlim ji vî çêdibe. Erê erê. Oldu. Mele. Enne inkisara tadaddil keyfiyati ve istikrara ala keyfiyetin. İnkisara dıddiyeta keyfiyeta û istikrara keyfiyeta li ser keyfiyetekî mutewasite wehdaniyetun. Seyda, wehdaniyetun neke xeber a. Xeberî wê hê tê. Çima? Wa xeberî wê hê tê ew sîfet e. Sebir bike ez mane kim hê xeber delo. Ê day, tamam. Ev ya ev înkîsara keyfiyet û îstiqrara wê li ser keyfiyetekî mutewasîte ev mensûbê bi bar yekbûna Xweda va ye. Yanî wehdaniyetû manayê çi ye? Nisbetu ma leha îla mubdî'ihel wahid. Nisbetu ma leha Nisbeta wî mayê ku ji wan keyfiyeta re heye, îla mubdî'ihel wahid bi bal ê ku îcada wî kiriye ew Xwedayê ku yek e, a mana ku ev ya ancax ev ya îşê wî ye ew dike ha. Çawa înkîsara keyfiyata îstiqrara wan ela keyfiyetê mutewesitin yanî çawa? He? Çawa yanî? Xalo ku hinkî madda hevdû qebûl nakin, hevdû îmha dikin. Û hinkî jî li ser keyfiyetekî mutewesîte digihên hevdû dibin tiştekî. Ev înkîsar û îstîqrar, înkîsar ê ku hev qebûl nakin, îstîqrar ê ku hev qebûl dikin, tişkî dibe çêkirin, ev ya qaîdê Xweda ye. Ew yanê ka tê nisbetdayîn bi bal wî xaliqê ku wan îcad kiriye û ew xaliqê yek e, nisbeta bi bal wî ve yanî ew wî vî tebîetê vî exlaqê wî kiriye. Tamam at wî bike xeber ha. Nisbetu ma leha ila mebdeiha el-wahid ew wî bike xeber. Çêbûya bû. Ez olan. Nisbetu ma leha ila mebdeiha el-wahid ew dibe çi? Di eraba xwe de. Dengê te bila bidê min. Alo. Efendim. Nisbetu ma leha ila mebdeiha el-wahid ew dibe çi di eraba xwe de? Wahdaniyetun yani ev nisbetu xebere ji min tirakî mehzûf ra yani hiye ew wahdaniyet çi ye? Nisbetu ma leha nisbeta wî mayê ku ji keyfiyeta ra heye nisbeta wî bî îla mubdî'ihel wahid bi bal î mucidê wî yê yek Xweda ye. Ez olan ez em ewa mane bike nabe. Enne inkisare tedadil keyfiyati ve istiqrariha ala keyfiyetin mutewassit Enne inkisare tedadil keyfiyati ve istiqraraha bibêje. Tamam. Enne inkisare tedadil keyfiyati ve istiqraraha ala keyfiyetin mutawassitetin vehdaniyetin nisbetu ma leha ila mebdeiha el-wahid. Ala keyfiyetin mutawassitetin Tamam. Vehdaniyetin nisbetu Vehdaniyetî çi demek e? Yani ve keyfiyetin mutawassit vehdaniyetin. Yani tek te yani yek yek kodbe yek ha. Mene kodbe yek ve istiqrar ya ala keyfiyetin mutawassit vehdaniyetin. Yani istikrar ew xwe ber istikrar ya. Tadad keyfiyet ayrı ne? O istikrara wî ayrı ye. E istikrara wî keyfiyeta mutawassit vahdaniyet. Yani ku her du birleşmiş dibin, birleşmiş dibin. Yani orta derecede birleşmiş dibin ha. A ev ya şidde ifade kirin nisbetu ma leha ila mebdihel wahid. Ev ya tê nisbet kirin bal mebdehî wî de ku yek e. Yani çi? Yani dide ifade kirin ku vana tev ji qaynaxekî tên ha. Ew qaynax çi ye? Qaynax ji ku Xweda ye. Xwedaya ku tu wisa mane dikî binê kekê. İbaret wa manegî. We'lem enne inkisara tadaddil keyfiyati enne inkisare ve istikrare keyfiyat inkisare tadaddil keyfiyati ku zıddı evdûn evdû perçe dikin û istikrara wan istikrar ser keyfiyetekî mutavassite inkisara istikrara keyfiyata ev inkisara tadadda keyfiyata û istikrara wan wahdaniyetun bike xeberê ennê ev ya mensûbê bal wahidê baye bal xaliqê baye ê ku teke ev ya ew bî işî dide kirinê ew dike. Yani Sabır bike, tamam bike, me ana weyre sabır bike. Ew ana weyne behsa Xwedê bike, behsa bila bêvan nake, binê. Ev virgül ketiye wê derê binê. Ew virgül dide ifade kirin ku mutawassitun û wahdaniyetun her du yek in ha. İstikrara ala keyfiyetin mutawassitetin em mutawassitetin binê. Ev ya sifetê keyfiyetê ye. Ev ya enel inkitare vel istikrare vahdaniyetun. Ev ya sum'ê Xwedê ye. Tamam. Tek kelime bu. Tamam. Belê Zulan. Yani nisbetu ma leha ila mubdiha el-wahid. Tamam. Nisbeta ew mayê ku leha ji van keyfiyeta re heye ji ku ji tabadiyetê û ji istiqrara li ser keyfiyetê ev ya nisbeta wî ye bi bal mebdiî va mucidî wî yek ku Xweda ye. وبسببها تستحق لأن يفيض عليها سورة أو نفسا تحفظها. وبسببها بسبب في نسبتها ببال وحدانيتها كتي نسبة دين بال خدي وفي إشي خدية تستحق إنك مستحقة لأن يفيض عليها برجة لسري سورة بيرجاندن لسري طرف خديتا سورة أو نفسا تحفظها وحفظ بان كيفيتها بك وان به لجبو منفعة ما. فكلما كان الانكسار أتم تقى انكسار تمام كانت النسبة أكمل نسبتها ببال واحد بدها قوة ليه. انكسار أتم انكسار أتم خدای وسات کوي نایله بگینه هفدو وند که نیاره هفدو ایرو بنه چیز ترا بین خلایی بی بسیط olay ki بجم ترا ایرو ج toprağı ardı تشید کی تبان تشتی کو تقاندن جه چه به parçalama jê çêdibe. Aynı van tişta ardê perçe nakin, ardê perçe dikin, çiya perçe nakin, perçe dikin. Yani evana neka bi xwe jî Xweda van özellik xesiye van îşa evana tamamê alametê çi ne? Alametê mazinatiya Xwedê ye, alametê kemalê ye û ondan sonra li ser en şeklê kamil Xwedê wan kiriya zid ji hevdê re hevdû perçe dikin mesela pê îş çê dibin. Ez İnkisar çi demek inkisar? Şikandin nabe binê. Enne inkisara tadadil keyfiyat. Yani? Yani ku ewan keyfiyatı ku zıddı hevdû de hevda dişkên perçe dibin. Hevdû nagirin, qaynaqê wan hev nagire. Bi heva naderliqin. Hev perçe dikin. Binê didone qism kî jî hevdû uymişê hev dibin tişkî jê çê dibe. Qism kî jî hev perçe dikin nayle bigê hevdû. Zıddı hevdû ne. Ev xaliq ku divê erdê de hem vê zıddiyetê çêkiye hem vê uyumê çêkiriye ev ya tiştekî ku tê nisbetê bi bal zatê be ancak wî ewa kiriye ku ewa dibe ve illa tev tu tişkî mij golarî ki ama tu dibêjî û bi serê min keve bi serê min nekeve tu dibêjî gere bi serê min keve ez ulan min dibêje kî kullema kane el inkisaru etemme kane nisbetu ekmele. Tamam. İnkisar hevşkandına hep perçekirine. Çava yani mükemmellik demekdane. İnkisar çıka tamam mı? Nisbet daha kamile. Eku vi özellik kiri ki Xudayı. Nisbet ayı bal Xuday ve daha kamile. Yani ka jivan perşa jivan tişta van işa kuçe ancak ev kare vi işi bike. Vekila ki kare van işa. Nebe em işa avab ve nabe. İşa çünkü xulamı xo godari ke. كلما كان الانكسار أتم يعني أو كيفية بشكي أو دهف دا بحل دهف دا tam yani birleşmiş bibin. أو شغل كان نسبة أكمل يعني شغل أوان عناصر جهبرا uyumlu bin دهف دا بشكي كان نسبة أكمل. Bine دبي انكسار تضاد الكيفيات. Tamam. إذن كذا دبي استقرار الكيفيات تضاد انكسار تضاد الكيفيات استقرارها. استقرار وان يعني هر يكي الحال خود بينه هر يكي حال خود در ناي يعني ده أبدا ده ناحله. Peki ibare nasıl havita? Jivirda ava hediyat bin zıddı evdu. Yani inkisar u istikrar zıddı evdu ne. Yek yeki da perçe dibe, yek yeki da uyumliyet jevdu guan tişki çe dibe. Dehev da dehelle ez olan. Lehev dikeve. Elandin ne inkisara guzum ana çit vecit be. Ben ana bir şey sadem ki ana vere. Bir şey sabır ki ana. İnkisaru etem mekanı nisbetu ekmele çoğu içinde. والنفس الفائضة بمبدئها أشبه. يعني جو نسبة إلى ما لها إلى مبدئها الواحد. Ve bi sebeb bi ser vê nisbetê testehîqu li en yefîda aleyha ku birije li ser vê nisbetê sureten en yefîda aleyha şekil wela bêrjandin li serê ew nefsen ya nefs bê wela bêrjandin li serê tehfezuha hîfza vê nisbetê bike fekullema kane l-înkisaru etemme kane nisbetu ekmele ve nefsul faîdatu ew nefsa ku dirije bî mebdeiha nefs eşbehe bî mubdiiha eşbehe nefsa ku dirije li serê bi xaliqê xwe daha benzer e yanî ku meriv dizane delaletê li ser kemala xaliqê ezameta wî dike. Min got. Era Türkçe xwe bixwîne Türkçe. Ez olan. Tu ji îbare manekî ku di serê te de ye tu jê derdixî ne ku ew mane di îbare de ye yanî evî hingivê te ne êvan mêşa ye. Ela kê Türkçe xwe bixwîne. Türkçe binê Türkçe viya naxwîne ev ya şerh e ew metnê dixwîne ha. Ka Türkçe xwe bixwîne li te guhdarî kim lo. Ez bixwînim. Mesela peki mesela. Keşke bir sakın. Ez ana bixwînim. Çekir jî. Ez seyda te zamane bir sen. Bir şey Ez olan. Ela bir şey gitmet gere zê biger. Tamam ez lê birim hayat lê dikim tamam.